Sir, my name is Sarkir Tokbi. I'm from PVM School, Jengkha. I secured 520 out of 600, which is 86 percentile. I got all subject letter. I got maximum marks in advanced mathematics and general mathematics, which is 94 marks, and least marks in science and that, I think, social, 80 marks in margin. Yes, sir, I got 86 percentile, which is distinction. So what will be your aim in life, and what are the strategies of studying you will tell for the upcoming students? Sir, my aim in life is to become an engineering and or IITian. First of all, I will choose science stream in 11 standard. After passing 11, there will 12. After passing 12, then I will give JEE entrance exam, joint entrance examination. Then JEE Mains, if clear, then JEE Advanced. After JEE Advanced cleared, then I will be selected to IIT. So my aim, I want to go to IIT Bombay. Yes, sir. Ong aphan kachiri tung mang lapulo, neli dukdet. Neli Serlongso si do ladak, harlong akam doji jadi. Asu anuttin atum ta kachongdat pensi kereng saide. Lasi pipu atum ta chepaduklo. Harlong phurchot tame, ajera dunchot tame, poisa asap suel do tame ilitum aphansi nangpidamdetlo. Lasi arsi bak tame monthly fees pipedet lahai ta ave. 12 years. Lake clear, clear. Mane exam along tame hong do apot. Lasi lahai kachoro kangtung mang lapulo. Lasi lason api apo doni. Te an sitin api apo atum ta lason matha thek ni. Yes. Lapen lason thek ni. Laso pen lote asopo atum tame, asopi atum tame pori aning hangpo.